Намус хуьдай жуьреда ам гъуьн чи гьар садан пак буржи ва везифа я. Фейзудин Нагъиев. Зи къадим чӀал. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах. Тайифайрин ваз дуст-гьакӀ мидя хьайи, гафар квавак ви рекьиз дуьа хьайи. Пе лазгийрин, персерин, гьам индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусни, вири гафар цӀурурна, вун сагъ ама, лезги чилик кьил тик яз шад дагъ ама. Къуват гана на дидедин лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз. Лекьрен кьиркьир, къиф лекьендин, машахдин, ширшир я вун дагъдин чарчар, булахдин. Ви гьар са гаф са къизил я тӀимина, чӀагурна вун Сулеймана, Эмина. Шумуд рагъул авахьна ви булахдиз, вун бубайри дуьзмишна чи булахдиз. Кард хьана вун элкъвез чилел Алпандин, Куьрединни, Къубадинни, Шарвандин, чил диде я вун мани зи дидедин, сирлу кьисмет зи эхирдин бинедин. Вун кӀвачерик вегьена чеб вине кьаз, тапан тӀварар, тапан гъетер къуьне тваз. АлудайтӀа эгер за вун рикӀелай, къадим гъун хьиз квахьда зунни чилелай.